Adran Fel sydd fan hyn, a dwi yng Nghymru, Emyr Jenkins o Gymdeithas Gwenynwyr Cymru. A mae'r adran eleni, Emyr, yn dod i wedi cael cartre newydd â chi yma yn y babell arddwriaeth. Odin. Braf? Yn braf oedd hi, oedd lle wedi bod sieta bach mwy alen yn o'n ni, ond ni oes o'n cwyna yn bod hi'n rhywbeth oedd hi. Wel, oedd chi'n wneud... Wedi cael Gwenynwyr. Wel, ia, ond da chi yng nghanol y blodau, felly dwi'n dychmygu bod hwnna'n gweithio'n dda. Mwna'n addas oedd hi bod hi gyda'r blodau fan hyn, da fi. Wel, dyma'r Gwenyn, a mae'r Frenhines i'w gweld. Mae'r Frenhines yn y canol fan'na rwle, so wylech chi smorti mechal i chyfer ni. Dacw hi fan'na, ia. Ydy hwnna'n smorti naturiol? Ydy hwnna'n rhywbeth da chi wedi gosod arni hi? Wedi gosod arni hi. Mae cod gyda ni fod wynio llew i pob flwyddyn, ond achos daw ei arddangos am hwn, mae'r gwyn yn y dyngos lan yn well, ond mae pob flwyddyn a wanol llew. So da chi amcan wedyn ni oedran y Frenhines. A be di hyd bywyd Brenhines? Rent tair a pum mlynedd, fi'n credu'r henach mwn wedi recordio, oedd hi'n 8 flwydd oed yn marw. Ie, wir. A faint o wenyn sy'n gweithio gyda'r un Frenhines? Yn yr haf lan i'r bwyty 100,000 felly. Felly sawl cwch sy'n gynno chi ti eisiau'r gar na? Lan at bwyty 20 ar y foment. Ac wedi chi esbonio chi, o'n i'n gwrando rhywun yn gynharach yn dod at y cwnter i fan hynny, i holi ynglyn â sut maen nhw'n mynd ati i gychwyn, i osod cwch gwenyn. Be fysa'r drefn? Wel, dyna'n dechrau off gyda haid y wenyn, swarm os wedwch chi. So, welle cwch llai o seis na'r cwch arferol. Yeah. A gadw nhw i gynyddu a adeiladu lan wedi dros yr haf. Felly'r flwyddyn gyntaf, gelwch chi ddim llawer o fel. A'r flwyddyn ar ôl ni wedyn ni, bod nhw'n dechrau off yn y gwanwyn, mwy cryf. Fe nhw'n dechrau cynnyddu mewn a welle mewn blwyddyn da, gelwch chi dros 100 pwys o fel o fi'n cwch. Os symudwn ni draw i fan hyn i ni gael golwg falle ar y broses, yn iddi, pryd ma' nhw'n dechrau gweithio felly yn y flwyddyn? Dwi'n dechrau dyn o lan y bach yn mis Mawrth. Ebrill ma' nhw'n mynd fwy prysur a erbyn mis Mai ma' nhw'n mynd ffwl fel y mail erbyn mis Mai wedyn ni. Reit. Beth ydych chi'n galw yn y Gymraeg? Honeycomb ydy hwn, ynddo? Fframin o honeycomb. Fe wedyn nhw, beth yw'n gweud ar y cyrden yw frame ready for extracting. So ma' nhw wedi llan nhw'n gyda mewn nawr, a ma' nhw wedi adeiladu fel lan o un llunen o cwyr gwenyn yn y canol. Ma' nhw wedi adeiladu'r cells, llan nhw gyda mewn. Felly'r gwenyn sydd wedi creu'r cylchoi bach, mae'n gyd? Ie, ma' nhw'n troi mewn mewn i cwyr. Mae yna lab wedi rent 5 a 7 pwys o gwyr, o fel, i wneud un pwys o gwyr. So maen nhw'n newid peth o'r fel mewn i cwyr, i adeiladu'r cells na gyd, a wedyn ni amser mae'r mel yn dod lawr i'r moisture content iawn, bod e'n onoifed i fita, maen nhw wedyn ni'n capio fe drosto, so bod dim dŵr yn mynd nôl mewn i'r mel. A ni'n gwybod wedyn ni bod y fel yn barod wedyn ni i dynnu mas a'i fita fe i ni, wedyn ni. Ac o ran y leni, dros y blynyddoedd mae rhywun wedi bod yma, mae'r gwenynwyr wedi bod yn cwyno i byd, felly bod y wenynen yn bryn. Be ydy'r sefyllfa o safbwynt hynny ar hyn o bryd? Mae'r wenynen mel ar hynny byd, mae hwnna'n lle dda. Mae digon o bobl yn cadw gwenyn a carcor y gwenyn. Y gwenynen wyllt, a gwenyn arall fel bumbles a bydda hwnna sy'n cael y wath. Mae'n fydd yn bod nhw'n trwbl, ond mae eisiau mwy o chwarae teg. Beth ydy'r bygythiad iddyn nhw ta? Cael eu gwenwyno? Colli cynefin yw'r llawer o fe. Cymegau yn rhai llefydd, roedd cymegau ffermio i wedi gweithio chi. Mae llawer o gwnsarn amdano ni o nicotinoids. Mae hwnna'n gallu effeithio, yn wedi gyda bumbles, mae hwnna'n gallu effeithio, bod nhw'n ffili ffindio eu ffordd gytre, byddai, mae nhw'n colli cof. O, reit. Pa mor bell allan nhw fynd o adre te? Wel, y gwenynen fel fe illu filltir y hanner o'r cwch i ffindio fel. Amser mae'r grig yn dda, fewn nhw mae rai gwenyn gyda fi yn hedfan wedi tair peder milltir i ddod ar mel grig nhw. Reit. Felly, os afwynt y tymor rwan ta, mae wedi bwrw lot, a ni wedi cael hael hefyd, Mae wedi bod tymor lle ddau gyda fi, ond o'n i yn tymach yn concern ar dechrau o diwedd mis Mai, ac eisiau ni'r tymor ddach o ôl. Ond fi bygydd yr anfyd adath y blodau'r mwyaf mas, a le i fi, mwyaf, blodau mwyaf i'r rhan fwyaf, i'n cael rhan fwyaf o'r mer wrtho. A geson nhw mis da ar y mwyaf. Faint na nhw lenwi wedi mewn mis da te? Mae'n dibynnu fi. Gallai un cwch gwenyn wneud walle 100 pwys o fel mewn mis da. Wow.
Fe newn nhw un bocs, un super fan i gael fi, un darn o'r 10 fframien fel yna, so chi'n siarad bod i 5 ar 20 pwys o fel, neu 10 ar 20 pwys o fel, mewn wythnos. Amser maen nhw'n mynd full pelt yn ganol y tymor da. Ie, ie. Wedyn, dda chi'n sôn am y mel ag am y cwyr, ag am y cwyr hefyd. Ydych chi ddod, da chi'n creu'r ddau yn dydych chi? Ydw, mae ty bach fi'n mwynhau, dwi ddim yn arbenigwr ar cwyr gwynyn, y wax a cynwyllau, ond dwi'n diddori yn neud tymau bach o fe. Mae pob gwynynwr yn cael cwyr gwynyn, so mam a man bod chi yn defnyddio fe rhywfaint. Ie, sut ydych chi'n mynd ati wedyn i drin y cwyr? Wel, unwaith chi'n torri'r capins fel fyna, oedd hi bant o'r mel, chi'n golchi fe wedyn ni mynd drwy'r glân, i doddi fe lawr yn ar y deg, i doddi fe trwy glai trwy ffilter, i hosan mynd i fy nwsau gynta. Hosan, ie. Fe nylon tight. Par o nylon tight. Fe tynnu'r rhaeg mas gynta, i ffiltro fe trwyddo, a wedyn ni'n ffiltro fe eto, wedyn ni'n mynd i fe thach mwy ffein, fi'n defnyddio gauze, neu mae rhai pobl yn nwsau J-cloths. Amser mae'r cwyr yn dwym, i cael y baw a'r llywch allan efo'i gyd, a wedyn ni'n castio fe mewn i mowd i neud canwyllau, neu mae cacen cwyr gwenyn wedyn ni'n mwynhau'n tymach o... Fi'n diddori wneud hwnna. Be ydych chi'n mwynhau'r mwldio o'r creu? Mwldio'r gyd yw mwld, dros dim gwerth yw'r gyd yw i ffidlan i gweld pwy mor dda chyllu wneud y cwyr. Wel, pa mor dda ydych chi'n gallu gwneud y cwyr yn dda iawn, achos Emyr, llongyfarchiadau mawr, ydych chi wedi cael y cerdyn goch am y canwyllau fan hyn. Am y canwyllau, do, fi'n falch hwnna, fi yn weddol brawd o'n canwyllau, i gwneud gweithio chi. Ydych chi'n tanio nhw, ta'i gadael nhw fel yna chi? Ni'n tanio nhw gytre, amser dolyg, mae'n cwyllau, a fi'n gwneud ar bore dydd y dolyg, mae plygen gyda ni yn y capel yr un fethel, a canwyllau cwyr gwenyn sy'n gyda fi'n y sefydol, pob blwyddyn. Hyfryd iawn. Wel, Emyr, llongyfarchiadau, calonog, a diolch yn fawr iawn am y sgwrs, diddorol iawn. Mae'n iawn. Diolch yn fawr i chi. Diolch.